Gidelim mi buralardan? Ne? Sağ ol, bunu kim etti bacım? Kocam yaptı. Sen o şerefsizin adresini versene bir bana. Tahir. Kabir meleği gibi dikildin kızın tepesine. Kocasını bulacağım, boğacağım. Daha ne yapayım Nefes? Korkma. Buraya canavarlar giremiyor. Ama burası senin memleketin. Bu topraklar bana memleket, sana gurbet Nefes. Müsaade et gurbete ben düşeyim. Sen anlat karar.